Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ba, zot lé la donk. I di pa donk, kan i pas la port, kosa fine arivé donk. Ah, dakor, parske dan Plézir Kréol, kan i pas, i vien, i ariv. Pi i manz, mé fé la kuizine dabor, hein. Aujourd'hui, jeudi, comme tous les jeudis sur Kanal Austral, la cuisine. Aujourd'hui, la cuisine, i dépasse les frontières de l'île de la Réunion parce que la cuisine, i part un petit peu à côté, à Maurice. Enfin, c'est la Maurice qui vient chez nous avec une cuisine très connue, aussi de la Réunion, puisque aujourd'hui, c'est le briani. Un briani ke nou sa fé avec des Mauriciens. Oui, mais pas n'importe quel Mauricien, des Mauriciens, des artistes mauriciens, hein. Stelio, il s'appelle, du groupe Dialsa Séga. Ouais, mais il sera pas tout seul parce qu'il y aura pas mal de personnes avec lui. Il y aura des copains aussi, il y aura Timac qui sera là. Il y aura pas mal de personnes qui sera là aussi aujourd'hui. Encore une belle journée en perspective, là. Nou komans, il est 10 heures le matin. Et i koné pa kan sa fini, comme d'habitude, hein. Donc c'est pour ça que Piment TV et Kanal Austral, là, il prend beaucoup d'ampleur, puisque ces émissions-là, ces émissions de presque à la limite de télé-réalité, i plé beaucoup, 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 beaucoup. Nou di télé-réalité, mais c'est même pas télé-réalité. Enlève le télé, c'est vraiment la réalité, parce que chez nous, là, i plézant pa, hein. I vien, i fé kui la kuizine, i manz, hein, et puis après, i kas un petit peu les cuisses, chante un petit peu. Enfin, quoi, ke lé exactement comme si que, ben, ou parti, ou té invité a kaz in fami, in moun konmsa, kan i ariv, ben, i resoi aou bien. É ben, dan Plézir Kréol sur Kanal Austral é Piment TV, i resoi azot bien osi. É pi apré, nou na osi kèlkin la bien resu anou la, i fo dir, hein. I fo dir ke kan lé bon osi, lé bon, hein. É nou parl de Zéop. Zéop la resu anou é nou lé sur le canal 6 de Zéop maintenant. Donc, tout les abonnés de Zéop, é ben, nou fé azot in ti koukou é nou souèt azot la bienvenue aussi dans ces émissions de plaisir, des émissions de convivialité, des émissions festives qu'est Kanal Austral et Piment TV. Hein, bon, nou sava tout de suite. É ben, kann i vien komans dépayé. Koméla i dépay kann isi, hein ? Mèt pa tro lé zèrban parske i paré ke lé zèrban lé pa tro bon, donk i dépay lé kann. Ben, sa sété in ti clin d'œil de aujourd'hui, sa. Ben, nou retourn pa parske nou pokor alé. Nou sava dirèkteman laba, nou ariv a lékiri, la ousa nou fé la kuizine zénéralman. É ansuit, nou va voir si banna fine arivé ou pokor arivé. Ben, mi pans pa, hein, di amoin 10 heures, é la lé 10 heures. Pou in foi, mi lé a lèr. Lé bon ? Alé, nou sava alor. Na moun arivé ? Na moun arivé. Na moun arivé. Eh oui. Eh, banna lé alèr, zot i di. Banna lé alèr. Amoin lé an retar. Banna lé alèr, amoin lé an retar. Eh, moin mi pans amoin lé alèr. Ay, ay, ay. Eh. La sé moin lé an retar. Bon, ben, lé bon, sa va, zot. Alé, ouais, zot toujour, ouais. Hein ? Ben, zot lé bonèr. Ah, ben, ouais, hein ? Bien, nou. Kan i s'agit de Kanal Austral, nou lé toujour prézan. Zot lé toujour prézan ? Voilà, sé sa. Ah bon, ben, an tou ka, bienvenue. Ah, ben, mèrsi. Hein ? Zot lé an form zordi ? Toujour, toujour, toujour. Hein ? Nou na Stelio. Ah, koman i lé, Stelio ? Sa va, trankil. Sa va, hein ? Nou aport in pé zafèr konmsa, la. Ah, ben, zafèr. Nou koné pa kosa néna ladan, mé nou va konèt in instan. Alé, nou va konèt. Hein, ben, lé bon, la. Ben, bonjour osi. Mé bonjour, ben, na lontan mi antann sa, moin. Ah, na lontan mi antann sa. Ben, bien sir. Ou pas a la télé. Le maman é le papa. Ben oui, é ben, le papa lé la, hein. Maman, papa. Kan Stelio lé la, le papa lé la. Maman é papa. Hein ? Maman é papa, voilà. Bien sir, ben. É pi mésyé la avèk son shapo, ti kok, ben, ti kok. Nou koné. Oh, koman i lé ? Lé la. La Rényon, koman i lé zordi ? Zordi, nou ni avèk Jean-Claude, ni la, Kanal Austral, Piment TV, tout zafèr la, hein. Hein. Amenn bat in ti karé avèk Timac. Lé bon. Sirtou. Timac. Mèrsi bien. Ou mèm banna zordi, oui. Ah, ou té kondui ? É nou tout ansanm. Ah bon. Mé sa vé dir osi sirtou ke nou vien oir azot, parske sé toujour in agréab moman ke nou pas avèk zot. Donk, Alon partaz sa. Hein. Bin, eh, nou sava ni la, laba. Hein ? Apré nou rovien, la. Alé, alé. Alé, alon. Alim dofé, la. Alon alim dofé. É bin, la pa amenn ravane pou alim dofé, la, non ? Alim dofé, la. Alim dofé, hein ? Bon, bin, alé, alé. Nou artrouv in instan, la. Alé, bon. É bon. Bann piman noir la, non, pa la ? Piman noir ? Bin, lé, néna lo pié, mé la pi lo piman. Ayo ! Ayo ! Koman i lé ? Mésyé Malboro. Mé sé li mèm sa, sé li mèm sa. La, sa fé plézir, moin, la. Sé li mèm sa. Ah, moin di sa, eh. Ah oui. Kanal Austral. Hein ? Ti shapo la, zot devine kisa dèrièr moin ? Sa, sa, sa. Lo non i komans par N. N ? N. N. Niela. N. Niela. Ah. É ti shemiz la, kisa dèrièr moin sa ? Mé sa shemiz cowboy sa. Non, mé sa Niela mèm dèrièr moin sa. Ah bon ? Koman la gingn moin, bin, mon lanivèrsèr, té mon ti kado, mi di zordi, mi port lo ti kado k'èl la donn amoin. Ah, bin la, li fé plézir, la. Pou fé plézir, li. Ah, super. Mé an tou ka, lé zoli. Gard sa, hein. Gard sa, té, Malboro pa tro vilin dan lo ti linz, non ? Malboro, mé ti kor. Ti kor ? Ti kor. Voilà. Bon, bin, sa va in ti kou banna, la. Ok. Lé bon ? Niela, kosa la arivé, donk ? Kosa la arivé ? Poukosa ou di kosa la arivé ? Bin oui, bin, parske na lanbians la sorti la. Ah, zordi nou néna in fami. La, ou la oblizé di banna arèt fé dézord, arèt kozé. Non, bin, lé bon, fine di azot arèt fé dézord. Eh, parske sinon la, banna la, hein, gran matin, li komans, sé sa ? Ah oui, é zordi nou néna la fami T. Bin, na lontan nou té atann banna. Hein. Anfin, zot la débarké. La fami. La fami, gard son tèt. I di pa zot in afèr ? Ah oui. Hein ? Djalsa des Îles. Hein ? Djalsa des Îles ou Djalsa Séga ? Djalsa, Djalsa des Îles. Hein ? Dan lintrodiksion, ma di Djalsa Séga, moin. Donk, eh bin, fo pa konfonn ali avèk lot. Non, lot sé Djalsa Ségé. Ségé. Eh, mi konpran pi, la ou invant osi, ou la. Djalsa, Djalsa, la. Hein ? Alor, bin, la fami Djalsa des Îles. Voilà. Donk, zordi, li la ni fé in bon ti kari pou nou, konm dabitid, in bon ti kari. Sé mèm pa in kari. Sé in briani. Hein, sé in briani. Tipikman. Ouais, ouais, nou sa briyé, nou, la, hein. Voilà. Zordi, hein. In pla ki vien de Maurice, sa ? De l'Inde. De l'Inde, plito. De l'Inde. De l'Inde, ouais. É donk, bin, li la amenn in. Ma demandé si li gingn fé kui manzé vréman. Dakor. Li amenn son papa avèk son momon, li. Granmama lé konmsa, oui, i marsh avèk son momon. An asistan, banna i asist lo trik. Ma la di. Banna i asist oubien sinon ou vé in ti pé pèr épi apré... Non, banna i asist amoin, banna i èm osi, eh. Ma demandé, mi di, mi èspèr ou sa pa di, momon, papa, trap sa, sa, mi sa vèy ali la, si sé pa li ki fé tout. Momon, papa la ni pou manzé. Voilà. La pa ni pou fé. Mé kan mèm bizar, granmama lé konmsa, i marsh ankor son momon. Mi di, oh, kan la arivé, mi té kroi sa di amoin sa sèr, son frèr, la di amoin momon, papa. Mi di, bin, gran gayar konm ou. Mé, bin oui. Ah, son momon, on diré son sèr. Oui. Bin, é son papa, on diré son frèr. Son papa, oui, osi, parèy. Bin, granmama konmsa. Non, bin, i an profit, momon é papa lé ankor la. Oui. Tank i gingn marsh avèk zot, zot lé ankor la, bin, tank i gingn amenn azot, bin, banna i èm, bin. Sé trè bien, i fo di for. Ke se soi dan la mizik. Omoin, konmsa, tout bann kréol La Rényon, voilà, sé ke momon, papa lé ankor la, bin, an profité, parske lé, ouais, ou profit le moman prézan, koi. Ouais. É mèm dan la mizik, é mèm pou fé kui a manzé, nou, ant fami, nou, on est tout en famille, koi. Ah, bin, mi sa oir in ti kou, mésyé papa, hein. É mésyé papa, i apèl koman ? Serge Djalsa des Îles. Ah, mi sa apèl aou Serge, moin, la. Serge, bin, mi sa apèl aou Serge. Bin, hein. É na lontan ou fé la mizik, ou ? Ah oui. Hein, parske, ah, ou lé né dan la mizik, prèsk. Bien. Hein ? Oui, sé... Kèl morso ou té shant la bien marshé, la ? Dé Bonne Fête Maman, tout, avèk Kanal Austral, sa la bien marshé a La Rényon. Bonne Fête Maman. Madam momon i apèl koman ? Annick. Annick. Oui. On diré pa ke ou lé momon granmama la. Hein, on diré pa. Oui. Ou lé sir ? Ou lé sir ? Ou lé sir, lé... Ben oui. Ah bon ? Bien sûr. C'est mon enfant. Ah bon, é la, li la amenn aou pou asist ali fé lo briani, oubien pou aou fé lo briani ? Non, anfin, nou èd ali é akonpagn ali. Ou lé sir ? Ben oui. Mé li gingn fé. Li gingn fé, li gingn fé, oui, li gingn fé. É ou la mont ali fé briani dopi lontan ? Non, pa moin, non. Ah. Franchement, ou di pa moin, non. Ah bon, li koné dopi lontan. Oui, li aprann ali. Ah bon, alor. Dakor, alor. Ben, zordi, donk, sa asist ali in ti pé, hein ? Oui. Ah, dakor. Mé bon, alor, hein, ou èksplik anou in ti pé in instan. Oui. Kosa i fé Maurice laba, kosa i manz, kosa i èm. Osi laba. Mé bon. Ouais, dakor. Parske zot pa ni tousèl ankor la, parske an tan k'asistan, nou na dot la. Nou na dé asistan, é zot i asiz koué, zot dé la ? Non, le binom la. Nou asiz lo manzé, nou. Zordi, nou sé plis in laspèrkui, nou la, non ? Ah, laspèrkui ? Bin, parske si té bèz kari kréol, té gingn mèt la min, mé sa, Morisien, sé toutafé normal. On va lès lé Morisien fé le bouyi. Tipikman Moris. Voilà. Tipikman Moris. Tipikman Moris. Ouais, voilà. Ou gingn, toi ? Ah, bien, bien, korèk. Oui. Mé nou gout li. Nou gout li. Koman i apèl ? Briani. Alor, nou trap ali, apré nou fé briyé. Voilà, briani. Ah, eh, banna i koz morisien makot, hein. Ouais. Ah non, bin, lé konmsa. Hein, kan i gingn pa tro koz fransé, kan nou lé kréol konmsa la, i di konmsa ke nou koz in fransé makot. Koshon. Ah bon ? Koshon ? Fransé koshon. Koshon makot. Koshon. Ah, koshon. É la, ti Mark avèk ti Kok la, banna la fé in ti kréol morisien. Ah, banna sa amiz azot la. Momon, banna i èm, an plis, banna i èm langaz la. Hein. Ah, sa amiz azot la. Eh, bin, si zot i èm langaz la, forséman, forséman, zot i èm la kiltir morisièn. Bien sir, nou i èm la kiltir. An fin de kont, nou sé lé zom dé zil, nou, hein. Voilà. Ah, oui. Hein, lé zil sèr, koi. Voilà, voilà. Épi apré, nou resoi... A dir, ki sèm sa koup. Eh, ti Mark, nou resoi Djalsa dé zil. Ouais. Dan lé zil la, néna in sak il, donk li té La Rényon, li avèk, non ? Voilà, mélanz, sé sa, on mélanz la kiltir la. Zordi, on est là pour mélanger la culture. Zordi, sé konmsi ke bann Shinoi i fèt 10-10 la, koné sa, in foi tou lé zan. Hein. In évènman zordi. Mé sé pou sa k'on est là osi. Ah, on va pa le dir parske apré deviné. Bon, apré, talèr, nora dot pèrsone ke banna la invité va vnir. Voilà, voilà. Mé la, pou linstan, le ti lékip lé la pou fé. Bin, di anou koman sa fé sa, néna dé zingrédian su la tab la. Bin, la, nou va komans par... Donk, sé in briani o poulé ? Donk, ou fé in briani o poulé. In briani o poulé. Oui. Voilà. É kosa ou mèt dan briani ? Kan nou néna tout su la tab. La, nou na lé zépis, nou na lé yaourt natir. Ouais. I fo pran dé yaourt natir. Natir, san sik. É i paré ke yaourt i ranplas la tomat. Mé oui. Non, ou mèt pa tomat, ou mèt yaourt. Non, non, non. Pa de tomat. Sé in ot trik ankor. Sa ranplas la krèm frèsh, an fèt. Ah, dakor. Au lieu de mettre la crème épaisse, on met yaourt nature. C'est sans sucre, hein. Sans sucre. Nature sans sucre. É ansuit, la, ou néna dé zépis. Après, il y a tout un mariage d'épices, cardamome. Cardamome. Cannelle en bâton, oui, bâton de cannelle. Et des clous de girofle. Des clous de girofle. Et ici, c'est quoi ? Ici, c'est la coriandre. Ça, c'est la coriandre déshydratée. Oui. Ici, c'est la poudre de cumin. Ça, c'est pour le mélange avec le poulet. Après, il y a les épices, les légumes. Il y a... Bon, non, ou mèt beaucoup d'oignons, hein, il faut beaucoup d'oignons pour, Oignons, il faut mettre dedans, dans l'assaisonnement. Et en haut, il y a un, on va dire, un compoté d'oignons sur le riz en l'air, en haut. D'accord. Et après, les feuilles de menthe, c'est pour mettre dedans aussi. Ça, c'est pour l'assaisonnement, pour le goût. Pour le goût, d'accord. Ça se marie avec les épices là-bas. Il y a la menthe, la menthe fraîche. Et on retrouve encore le coriandre qui est là en fraîche. Et il est ici en déshydraté. D'accord. Donc, pour donner un bon parfum, un bon parfum de bien épicé, tourne pas, tourne pas. Ah ouais, i mont pa le pri. Ouais. Hein, mé lé ékri koriandr. Voilà. I mont pa le pri. Apré, sa pou fé koman ? Apré, bon, nou, nou di rougay tomat. Isi, koman nou di sa ? Nou, nou di satini pom d'amour. Satini pom d'amour. Dakor. Ou pran satini pom d'amour. Zoli, satini pom d'amour. Apré, la manièr i di, zoli. Satini pom d'amour. Apré, nou va fé in bon satini kotomili. Satini kotomili, san tomat. San tomat. Dakor. Mé ou fé sa koman ? Sa sera in sekré. Talèr, ma vi le, eh, si ou di apré, sera pi in sekré, ma vi la bèt é avèk sa, mi pans ke li va fé lafèr, sa. Mi di madam, mi di Annick, mi donn ali pilon. La di, ah, li vé pa pilon, li fatig son bra pou pilé, dé pièr sa di ral dési. Ah, li gard télé. Ah, dakor, ouais. Bin, bon, nou va mèt lé dé, nou va mèt le pilon é le ti aparèy. Dakor, alor, alé, bon, hein. Il y a une salade concombre et carottes, on mange avec. Sa i marsh toultan avèk sa. Toultan avèk, avèk le briani, le ti konkonm, karot. Avèk in ti yaourt dedan, sa. Dakor. É parske ma déza vi raïta, sa i apèl le raïta. Sa osi, sa sera anvizazab parske, ouais, nou nora dé po yaourt ki va rèsté, va mèt in ti pé konkonm, karot dedan, fé raïta. Lé ti poi, sé pou, lé ti poi, sé pou dan le ri. Dan le ri. Le pomdetèr osi. Oui. É apré, l'ingrédian, apré le poulé, il y a le riz. Le riz basmati. Dakor. Dakor. É apré, apré, il y a le manzèr. Tout est un petit peu dans les mains et dans la tête, le savoir-faire pour faire le truc, pour, au fait, le truc, ça cuit. Il y a le poulet qui est au fond de la marmite, assaisonné. Ouais. Et le riz est mis dessus et tout est cuit ensemble, le riz, le poulet dessous et le riz, tout est cuit ensemble. On va faire ça au feu de bois allumé par Jean-Claude et... Eh ben, moin la fine alim de fé de boi, moin, hein. Jean-Claude, de fé. Jean-Claude di, eh, sa, fo. Ah, sa, Malbar, alim de fé. Oui, Malbar, alim de fé. É la, mintnan, moin lé annuiyé parske a shak foi k'i ariv, i di amoin, alé, alim de fé. Eh ben, sé ki la voulu sa ? Sé ou ? Ah ben, a shak foi, ariv la, ou di, kisa i alim de fé ? Malbar, sa. Ben la, ben, donn lo Malbar lo travay, kan tout moun i alim de fé, de fé i pran pa. Ah ben, ékout, sé moin i alim de fé. Ben, ou la di lo Malbar, ben. Tout moun na in don dan zot vi, hein. Banna na in don, zot i fé la kuizine, pi zot i shant. Oui, ben sa, ah, moin, mi gingn pa tro, moin, mi gingn pa tro, moin, mé la fé, mi gingn bien fé, sé alim de fé. Alim de fé, manzé. Manzé, alim de fé. Apré, konstrui la kaz pou demoun, ah oui, sa osi, ou koné. Sa, mi gingn bien fé osi. Non, ou fé lo plan, ou konstrui pa, ou fé lo plan. Mé mon bann boug i konstrui. Voilà. Hein ? Alor, nou di in kou mèrsi a tout bann bonom i travay avèk tout demoun. Bon pèr, bon pèr. É pou dir osi mèrsi bann boug la, parske la plipar na plis de 20 an, lé la. Ouais. É na kouraz, hein. Hein, 20 an travay avèk moin, na kouraz. Ah, na kouraz. I fo i gingn siport aou, hein. Ah oui. Ay, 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 ay. Lé bon, alor, ben, OK. É banna, Ti Marc, Ti Kok, zot la tout konpri ? Oui, oui, oui. Lé bon, zot la bien suivi ? Bien suivi. La, nou va gèt li, la, mintnan. Zot va gèt li mintnan. La, nou pé gèt li. Santini, pom d'amour, moin, bien antandi, moin. Ah bon ? Sé sirtou lo pom d'amour. Non, Santini. Santini. Ouais. Santini. In Kors an pom d'amour. Santini, pom d'amour. Sa vé dir santi lo pom d'amour. Bon, ben, nou komans alor ? Alé. Alé. Lé bon, la ? Alé. Alé, ben, lé parti, hein. É la, ou koup lo poulé. La, nou koup la kuis de poulé an dé. An dé. É anlèv touzour in ti morso dèrièr, la. Anlèv in ti kou dèrièr, la. Hein, anlèv in ti pé de poil, mèt in pé dési, la, konmsa, hein. Eh, Ti Kok Malboro. Non, ki té fé, mé non, zordi, nou lé Ti Kok oubien Malboro ? Morisien kréol. Èske mi koz Ti Kok oubien Malboro ? Non, sé Ti Kok. Ben alor ? Malboro lé mor, pa tandi ? Mé zistoman. Nou la vni antéré tout. Eh, Ti Kok. Oui. Nou lé éropéin, nou. Oui, mé nou lé rényoné. Mé zistoman, éropéin, par rapor lo tit. Non. Mé koman i di sa ? Koman i di sa ? Je vais t'expliquer. An frans, ma di, mèm. Attends, je vais t'expliquer. On est français. Ouais. On est européen. Ouais. Par procuration. Oui, oui. Eh, zot lé éropéin la, mé èske mon zansèt té goloi ? Non, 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 pétèt, mi koné pa, ou la in ti pé... Non, mon zansèt té goloi. Listoir goloi la, non, sa. Nout zansèt té goloi. Eh, ékout, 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 ékout. Si ou mèt Malboro la, Ti Marc, mèt o milié. Ti Marc, mèt o milié. Mèt o milié, mèt o milié, voilà. La, nou lé lo drapo de la Frans. Voilà, gout sa. Blé, blan, rouz, an noir é blan. Voilà. Fé konmsi ke la télé té an noir é blan. Mé la, voilà, lo pli toto, sé li, hein. Dakor. Ali lé blan. Ali lé blan. Non, mé voilà. Gard sa, Thaïlande, sa va, moin. Thaïlande, Thaïlande, Thaïlande. Ay, koi, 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 koi. Ah, moin, sé moin pa blan, non, moin pa noir. Non, ou lé shokola. Shokola. Non, mon momon lé noir, mon papa lé shinoi. La pou défoulé. Ah non, shak foi i ariv la, lé dé na touzour in afèr pou shamayé. Atann, i ariv la. Touzour, touzour, touzour. I mèt in pé lanbians. Ah oui. Eh, pa lontan, lontan, ou koné kan la pa rien pou fé la. I fé la di la fé. Sa mèm apré lé né la di la fé, voizinaz. Eh, ou la antann in tèl, yèr soir la kriyé. Ou kriyé, la kriyé. Rod pa zafèr demoun, rod lé vot. Konpran la ? Lontan té di sa ? Ben voilà. Ben, lontan la, sa mèm lé né la di la fé. Lavé poin radio. Koméla, na radio La Rényon. Na télé osi, koméla. Na Kanal Austral. Koméla, di konmsa, na Ti Marc ki fé la di la fé. Koméla, di konmsa, pèz si bouton, ou trouv amoin. Hein. Sé koi lo bouton, bouton télé ? Ben voilà. É la, ou fé la di la fé. Voilà. Hein. Moin, i grin, eh, mé mi kroiyé ke la di la fé, sété rienk lo mashine, banna i fé déplas bann gro morso béton si la rout an kornish la, moin. É lo pir, ou koné sé koi, oh ? Sé ke tout shantèr an se moman lé dan lo la di la fé, la di la pa fé, la di la fé. Oui, oui, oui. É ou la romarké ke zot, a shak foi i ékri in morso, i ékri in morso, koman i apèl sa, bann jalouzi, partou, par isi. On diré na ke sa i inspir demoun aktièlman. Na plas azot i shant sa, zot mèm lé konmsa, mèm zot. Mé non. Ah, sé li ki di ki, hein. Non, non. In shantèr, li shant sak demoun la di ali. Hein, pa toultan. I apèl sa in intèrprèt. Pa toultan. Si, i apèl sa in intèrprèt, oui. Ben, non, mé bon, shantèr lé pa konmsa, sa. Mé ou shant ou ? Moin, pèrsone i di, ah, moin, mi shant pa, moin. Hein. Hein. Ou shant tout zistoir. Alé, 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 alé. Sé di amoin. Apré, lo moun la vi. Ah oui, ékout zafèr ou mèm. Zafèr moin mèm. Mé bon. Ou la pa rogard son klip ou koi ? Alé, alé. A la fin, ou la pa vi lo moun i manz in bout de pin, i touf tout ? Ben ouais, bann, i apèl sa. Non, i apèl sa lé morbid, tout zafèr la. Mor sibit, ouais. Hein. Sa vé dir, bann moun mor sibit mèm, li. Ouais. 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 Gingn. sa. Sa, sé lapèl travay Bondié. Fé pa sa domoun, sa ou vé pa domoun i fé aou. Mé bon, alor. Koi ke sa. Ok, alor. Voilà. Mé bon, alor. Mé solman, zot pé di sa zot i vé. Zot pé alé rakont in ta zistoir, sé pa ki koté. Hein. Mé si la pa Kanal Austral fé konèt azot, hein. La pa pèrsone fé konèt azot, hein. Hein. Ah non, la, nana zandroi, i fo pran baz dopi in an avan, ou dépoz in, ou fé in... Non, non, pa bezoin, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Apré, mé kan la vérité mèm, i tous domoun. Non, mé lé pa bon, mé ou lé kontan, pa kontan, ou ? Ah, nou, nou fé sak nou fé, nou. Mé voilà, mé mon mari kontan, toi. Mé bon, moin, mon mari kontan osi, moin. Bon, bon. Zistoir domoun, zistoir lézot télé, non, mé sé sa la di la fé, zistoman. I gard pa nou. Sé sa, nou la di la fé. Ah bon. Ah, ba, sa sé in égzanp, sa, i la doné la, mé parske la di la fé, na sak lé vré osi. Ah bon. É sa, sé la di la fé vré. Parske na la di la fé vré, na la di la fé lé mantèr. Vré é véki. Ah oui, bonpé mantèr, oui, bonpé mantèr, konm di bann Morisien. Koi, kosa ou di la, oh ? Na la di la fé mantèr, la di la fé la pa manzé, la pa osi in métié, sa lé fé pou nou arèt sa la di la fé. In pé i èm bien ékouté, in pé i èm bien razouté, la di la fé, i fini touzour par batay. Hein ? La di la fé la pa bon, mon frèr. Non, non, Bondié la donn lamour. Alon manz lamour. Bien, é na la di la fé vré. Non, na la di la fé, la fé, mé na la di la fé. Mé kisa la di, kisa la pa fé, mi koné pa. É sa ti donn in pié, i pran in karo. Non. Hein, ou di in ti bout. Pran ankor dé boug i boi pa lalkol ditou. Oui, lé pa posib. Hein, imazine sa, té boi azot dé. Li pran dé pié. Ah oui. Voilà, konmsa, moin, mé néna, ou donn la min, i pran lo bra. Pi la, avèk nou, zot la. Bin, i komans avèk nou, apré i fini pi avèk nou. Mé bon, alon oir Stéléo. Voilà, voilà. Serge. Oui. Bin, ou koup zoignon konmsa, ou donn. Non, mé la, i fo koup ali konmsa. An rondèl, konmsa ? Oui, pou frit ali. Pou fé frit, alor, hein ? Bin. Donk, kan ou fé briani, sé touzour an rondèl, alor, hein ? An rondèl, fé frit ali. Pou fé frit, hein ? Oui. Lé bon, hein ? É akoz néna osi, i mèt a lintérièr du ri, oubien sé... Oui, oui, oui. Si, a lintérièr du ri, i fo ékrazé, oui. Lé pti la, lé pti la, lé pti la, on va ékrazer. On va ékrazer avèk zinzanm é lay. Dakor. Dan lo pilon karéman. Dan lo pilon karéman. Dan lo pilon, dan lo pilon, hein ? Sé sa, oui. Dakor, lé bon, hein ? Ok. Eh, banna, sa rod in afèr laba la. Zinzanm. Sa rod zinzanm ? Bon, bin, mi vien in instan oir azot alor, hein ? Lé bon. Lé anuiyan avèk banna, hein ? Hein ? Oté, banna i koz, koz bonpé, rakont zistoir. La, sot zone de la kuizine, nou la, hein ? Bin, lès azot la. La, i fé pi la kuizine. La, i fé pi la kuizine, i koz mèm, i koz, i koz, par isi, par laba. Hein ? Ma alé oir azot, kosa ou vé fé. Lé bon ? Ma alé oir azot, alor. Rod zinzanm pou moin. Rod zinzanm pou ou ? Oui, ma bézoin zinzanm. Lé bon, alor. Dakor. Sa ou fé ? Ramas piman. Ramas piman. Bin la, zot i ramas piman. Bin oui, zot i vé in ti pé piman pou fé satini. Satini, pom d'amour. Satini, pom d'amour. Satini, pom d'amour. Hein. Bin, ah, bann Morisien va fé gout anou avèk ou la. Akoz anou, nou la di sa tomat, nou. Nou té gingn pa di sa, nou gingn pa di sa pom d'amour, parèy. Lé pli zoli. Lé gayar, pom d'amour. An plis, sa lé zoli, vréman. In tomat lé zoli, sa. Ou di, Kafrine, sa, bin, zin, ti rougay pom d'amour. Kafrine la, i trap aou lo kou, hein. Rien konpri. Bin oui, zot i di k'ou parl pom d'amour, d'amour, bin, nou koné, nou pans ot shoz, nou. Mé oui, i fo lo bon piman osi. Voilà. Fo lo bon piman. Fé in bon satini. É, promié mo, kan ou la koz avèk li la, kosa ou la di ? Malboro oubien Ti Kok. Kan ou la koz avèk li la, lo promié mo, kosa ou la di ? Kan ? Kan ou la komans koz avèk li, parske mi ékout azot, moin, kan zot i koz, hein. Oui. Moin, kan gramoun lé la zis pou gardé, hein. Ah, moin, mi koné pi. Kosa nou la di ? Hein, hein. Kosa nou la di ? Sé pou sa, di aou konmsa, la lang la poin lo zo. Bin voilà. Réfléshi avan kozé. Bin, kosa li la di ? Hein, li la di in mo ke rienk La Rényon ou antann sa. Hein. Kosa li la di ? Produi La Rényon. Oui, rienk produi La Rényon, sa. Produi La Rényon. Kafrine. Kafrine. Ah, li la di Kafrine ? Bin oui. Bin, normal. Ousa i trouv Kafrine ? La Rényon. Bin voilà. É, pa rienk La Rényon na Kafrine. Ah, zamé. Ah. Zamé. Ah, lo mo Kafrine. Lo mo Kafrine, si. Lo vré, sé La Rényon. La Rényon. Lo vré, sé La Rényon ? Ouais, sé La Rényon, ah oui. Zot lé sir ? La Rényon, tout lé méyèr, La Rényon. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, demoun lé zanti. Ouais, ouais. Malboro, mi fim in pé de shevi, moin, la. I grosi pa in pé, ya, non ? Eh non, pou koi gingn la gout, non, pou koi gingn la gout ? Non, non, pou koi gingn. Ah, té, mèrsi Bondié. Té, bin, si li di, té, bin, pou koi sortir son shevi, hein. Sé kozman malbar, sa, non ? Bin, atann, bin, néna osi lo... Néna in ti pé malbar an ou, non ? Atann, ti koi ? Ou lé in kafrine. In ti pé malbar. Ladan, ou trouv néna malgash dan se pèrsone-la. Néna in dégré diab dan se marmay-la. Néna lo shinoi dan se marmay-la. Ben non, Malboro, sé in ras. Mé ou lé sir koi, in ras oubien in ékstratèrès ou ? In spésimèn. Oubien in not planèt, non ? In spésimèn, i di sa. In spésimèn. In spésimèn. In medley, sa. Sé in medley domoun. Eh, mé mi romèrsi mon momon d'avoir amèn amoin la. Ton momon, eh, ton momon, kèl ras ? Lé bon matin, mon pti. Ou la pou kraz lo plan piman, mésyé Daniel. Medley, medley, sa, medley. Malboro, lo bonom la pou kraz plan piman, mésyé Daniel. É arèt kraz lo zafèr de boug la, i plant, aou kraz, kosa pou kraz, la ? Ah, fo kas zinzanm. In zinzanm. Zinzanm. Sa kas zinzanm ? Non, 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 madam la i vé zinzanm la. Di ali vien kas zinzanm. Non, mé madam la, la ni apèl aou pou di, ah, ou vé zinzanm ? Non, i atann aou. Ben, vien, vien kas zinzanm. I atann aou. Non, non, i kas zinzanm la. Ben, non, mé amoin, mi gingn alim do fé, mi gingn pa kas zinzanm. Eh, non. Ou koné Stélio, i atann aou, son marmit lé pré laba. Oui, non, mé son momon sa kas zinzanm la. Ok, ou vé pa, oui ? Non, regard. Hein ? Alé. Alé. Ou vé kas zinzanm, hein ? Spésialis kas zinzanm. Regard, regard la kantité zinzanm néna la. Sèlman, marsh pa dési lo plan piman, mésyé Daniel, souplé. Koman i fé ? La, i fo arashé laba. Kan ou la fé, koman ou fé ? Ou manz ? Koté ? Voilà la, zinzanm la. Sé li mèm sa. Néna mèm dé ti flèr, hein ? Ben voilà. Ah, ben voilà. Mé ma trouvé, oui. Ou la trouv ali ? Ben. Ben voilà. Zoli, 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 zoli. Non, sé sa, i fo ankor. Kas ankor, néna, hein ? Kas ankor, apré, non, li lé pa ankor an voi de disparision, hein, donk néna la, hein. Donk, ou pé pran. Néna dan bann film i apèl The Island, la, hein. Banna kréy sa tié in krokodil, la, i ékri dosou ke krokodil ke zot sa tié, lé pa an voi de disparision, donk ou pé tié. Tié, tié, tié. Voilà. Donk, anou isi, lo zinzanm osi, pa an voi de disparision, ya. Non, sé sa. Ben oui. Mé bon, hein, lé bien frèsh, la, hein. Bien fré ankor. Voilà. Bien frèsh. Avèk sa, lé bien, hein. La sho. La sho, la sho normal, la, vid dan la tèr, bien mélanzé. Ouais. Ou rofé in solaz, i apèl sa. Ah ouais. In solaz. In solaz. Sétadir ou rofé la tèr ? Sé pou la tèr lé maléré, sa. Lé maléré. Ah. Kan ou mèt fimié, ou mèt tout zafèr, la tèr pa bon. Sa pa. Mélanz èk la sho. Ah bon ? É ou aroz ali, la tèr. Mé amoin, mi néna, ben oui, parske kan ou ri, ou, mi néna in ti bout la tèr laba, ma pou planté. Ti Marc néna in grav problèm. Alor. Lo problèm, sé ke, koman ou la di sa ? In rosolaz. In solaz. Pa rosolaz. Eh, zot lé sir, boug la i boi pa ? Sa i boi. Mé sir, li di pa nou. Sa i boi in afèr, sa. Mé sir, néna in problèm. Non, mé fransman, di bien pou tout domoun i ékout anou, zot dé la, i boi pa in gout lalkol, hein ? Non, lalkol. In gout lalkol, zot i boi pa. É pourtan, kan i rogard azot konmsa la, konm diré in gran filozof, l'apparence est trompeuse, et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Néna in gran filozof la di sa, hein ? Oui, oui, oui. Ouais, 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 ouais. Fo méfié azot de bann boug i boi pa lalkol konmsa la. Anou, an plas ali zordi. Sa i ariv. Stélio lé an aou. Alé, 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 sa va, alé, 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 alé. Lo problèm, sé ke si ou rat, domoun i oira pa tout. Ayo. Ben oui, fo pa raté. Mé li atann anou, li, non ? Mé si son marmit lé sho laba. Li atann pa nou ? Ben non, li sa pa atann aou si son marmit lé sho. Mé bon, ben, dépèsh aou. Rofèrm lo portay, alor. Parske apré la, na défoi domoun i rogard la, ben zot i rat la moitié, ben lé pa bon. Mé alon, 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 alon. Mé la di alé rod zinzanm, alé rod piman, non, pa ti rod zinzanm, mé piman. Ba oui, ben nou blablabla in paké osi, nou. Non, mé zordi blablabla in bonpé la, konm Malboro avèk Ti Marc la, la. Blabla in bonpé. Ay, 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 ay. Mé bon, alor, hein ? Eh, ou néna in vré shemiz cowboy, ou, hein ? Ah, mi di aou. Ben, ékout. Hein. Ti kok lo cowboy. Ti kok lo cowboy. Ouais, vré, i flingue si koté la, i sanm tout, hein. É lo sheval lé dan fon anba. Sheval lé dan fon anba. Sheval blan, an plis. Hein. Donn sheval manzé, la. Lé bon, la. Eh, la, ou fine bien avansé, ou la ? La, oui, la. La, ma ash kotomili. Ou la ash kotomili ? Bien. Lavé, ashé. La, mi sa nétoy la mant. Ouais. Lavé é ashé parèy. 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 Dakor, hein. Mé la, ma vi zot fine kraz in afèr, zot fine kraz koi, la ? Sa sé lay. Lay. Ke lay tousèl, hein ? I rès zinzanm, zinzanm, i vien atrapé la, la, donk la, mintnan, fine nétoiyé. La, lé bon, hein. Donk, i rès pli k'a kraz lo zinzanm, alor, hein. Bon. Voilà, hein. Donk, lé bon, la, alor, hein. Oui. Mé voilà, nou lé parti, alor. É la, mi oi ke zot néna machin pomdetèr. Pomdetèr. Hein ? Hein, ou koné kréol lontan, té di pa pomdetèr. Di koi ? Pomdetèr. Pomdetèr. Ah bon ? Pomdetèr. Hein, é an morisien, i di koman pomdetèr ? Pomdetèr. Pomdetèr. Pomdetèr osi ? Pomdetèr. Pom. Pom oubien pom ? Pomdetèr. Pomdetèr. Ou la vi, morisien i fé parèy kréol, i di pom. Ou la vi, hein ? Pomdetèr. Hein ? Néna bonpé de fèy de mant la, donk sé la mant vréman ki donn in bon gou. Sé sa, lo parfin. Sa sera le rézilta talèr avèk lo kotomili la. Ah bon ? Sé sa mèm la baz. Sé sa la baz, alor. Les épices de base, si y a pas sa, sé pa in briani. Koriand, koriand, voilà. É la mant, hein. La mant, oui. Sa, sé vréman la baz lé dé, la. Voilà. Voilà, hein. É apré, du kardamom osi. Sa osi, voilà. Kardamom osi, hein. Apré, le rès, lé aksésoir. Voilà. Voilà, hein. Ok. Oui, kosa i ariv ? La ou sa fé ? La, mi sa ash la mant, la. Ou sa ash la mant, hein. É pti, finman. Oui. Finman, pou mèt ansanm avèk le kotomili. Ah ouais. Finman ashé, pou mèt ansanm avèk le kotomili. Voilà. Ou mélanz lé dé apré. Mélanz lé dé avèk. Voilà. É la, le pomdetèr, ou koup ali an plizièr, an kat, an ti morso konmsa. Voilà. É la, ou mèt ali dan nout karay la, la. Voilà, sa. Sa va mèt sa. Nétoiyé dabor. Mèt dan dilo ? Oui. Mèt dan dilo. Té zot kozé, gayar. Mèt dan dilo, pomdamour. Ah, mi yèm kozé morisien. Ah oui. Eh, moin, mi rès in moi Moris laba, moin pé kozé morisien konm zot, non ? Mèt in pé dan dolo koulèr. Hein ? Fo mèt in pé koulèr dedan. Fo mèt in pé koulèr dedan. Dedan. É zot kozé in pé konm in pé kréol osi, hein ? Ben oui. Mé lé pli zoli ke la not, non ? Mé sé in kréol in pé pli shanté. Voilà. Pa bann demoun i abit Saint-Joseph, la. Non, é si ma di in pé pli zoli ke la not, na moun sa di, té, ouais, i yèm pa nout kréol. Mi yèm mon kréol, moin. Ah. Mé zot fason de dir, lé pa, konm ou la di, lé in ti pé pli shanté. Voilà. Voilà. Sa, lé gayar. Sé pou sa, banna i gingn bien shanté. Lé gayar. Sé pou sa tout banna lé shantèr. Voilà, sé vré. Kosa ou na dan out min konmsa, ou kashèt la ? Ladan, néna... Médikaman, ou boi médikaman ? Non, na koulèr. Koulèr. Ben, koulèr. Voilà, ou pé mèt. Pou koloré lé pomdetèr. Madame Malbar, in ti tous, in ti tous. In tous. In ti tous. Rienk in ti pé. Ben, parske sa, ben, vo myé pran in ti, in ti tous, mon Dieu, sé la raté. Non, non. In ti pé konmsa. La. Eh ben, ti pé la, i vien konmsa tout suit la. Oui. Hein ? Mé si ou mèt bonpé, ankor in ti pé, ankor in ti pé. In ti ankor. Ankor in ti pé. La, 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 lé bon, la, briy bien, briy bien, korèk la. Ouh, zoli nèt la. Koulèr. Eh, mé sa, sé in koulèr ékonomik la, pa bezoin bonpé. Non. Konmsa, i dir konbien ? 10 an ? Hein ? Ouais, y a pas date d'expiration, ça. Et il y a ça ici ? Oui. On vend ça, couleur ? Oui, c'est ici même, ça, oui, oui. Oui, ça, c'est ici. Ou ashèt sa, sé li osi. En fait, à Saint-Denis, il y en a deux ou trois magasins que les spécialisés dans les trucs pour Maurice. Ouais. Où là, tous les trucs que les épices, que, Indien, tout voilà, ça, et indien. Tout, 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 tout. Ce matin, mi té dedan é moin mèm, ben, mi té san moin Maurice. Franchement, parce que il y avait les trucs, oui, oui, les trucs, il y avait dal. Eh, omoin, konmsa, nou va gingn alé. Ah, lé Saint-Denis, koté nou laba, néna inn ke lé an vil, an plin vil. Ouais. Mé néna inn ke lé a Sainte-Clotilde. Ouais. Lé pa loin de la mézon. I apèl koman ? Mi koné pa le non. Mi koné pa le non, franchement. Mé ou la tout lé... Mé sa, i sifi de sa, sé ni demann demoun, koi. Mé Saint-André osi. Saint-André osi, néna la plas i vann, oui. Mi koné. Ah bon ? Oui, Saint-André. Saint-André osi, ma fine ashté. Ben, Célio, kosa i ariv donk, ou la pa fé d'boi donk ? Non, sa, sé... Sé koi sa ? Sé pa in fé d'boi, sa ? Sa, sé la fizé. Sa, sé la fizé ? É bon ? É avèk sa, sa fé... Pou le ri. Pou le ri. Sa fé... Ah, sa fé le ri ? Ouais. Sa fé kui le ri ? Mé sa fé frit avan. Sa sézi le poulé. Ah, sa sézi le poulé. Sézi le poulé é lé pomdetèr. Ah, mé lé bien, sa fé la. Ah, ah, ah. Eh, mé lé gayar, sa. Eh, ou la ashté sa Maurice ? Ben. Hein ? Ouais, ouais. Maurice, sa ? Ben oui, mon karay osi, de Maurice. Karay osi de Maurice. Ah, mé sa, mé... Gard sa, té. Mé, Célio, di anou in kou, la, té, koman ou la fé sa fé la, ou la ? Ou la pis in ti bouton ? La di aou fizé. Ah, mé sé in vré fizé. Sé in vré fizé. Eh, mi kroiyé rienk shinoi lavé bann zafèr konmsa, moin. Eh, mé sa la, i marsh o gaz normalman. Oui, oui. Eh, mé la, parske la, ou néna le tiyo, épi apré le tiyo lé branshé avèk in boutèy de gaz, hein. Mé koman ou gingn zèr le fé konmsa, for konmsa la ? Mé sak i shanj, bon, sé in trik, bon, il y a le truc, il y a pas de détendeur. Ah, sé sa, il y a pas de détendeur. Ou té, mé lé pa ilégal, lé in pé ilégal, out zafèr la, non ? Lé intèrdi par la loi, sa, non ? Non, au fait, néna in détendeur spésial pou le fé la. Ouais. Le détendeur, ça s'appelle détendeur haute pression. Ouais. Mais pour les cuisines domestiques comme ça, en direct live comme ça, il y a pas de souci. Hein. Ashté pou moin. Pa de souci. Vien konmsa, moin. É la, tout kréol i gard aou La Rényon, la, tout bann i vien konmsa la. Ah, mais ça, pour les plats chinois, tout ça là, lé gayar, sa. Avec le karay et tout là. Mé i vann dan La Rényon osi ? Oui. Té, mé ousa zot i trouv tout zafèr konmsa, zot ? Ah, ben. Zot i sort Moris, zot i ariv La Rényon, zot i trouv tout zafèr. Ah, ben, nou, nou lé isi, nou trouv pa. I fo shèrsh dé magazin ke zot i rant pa dedan. Ah bon ? Ah. Dakor, alor, lé bon, alor. É donk, mèm lo fé la, la, k'ou la fé la, i pé trouvé isi, alor. I trouv isi, sa, oui. Sa osi, i trouv isi, alor, hein ? Ouais, i trouv isi, sa. Ah, dakor. Gard sa, di, sa do fé. É la, out poulé la, kosa ou la mèt andan la, dan lo poulé ? Ma pa vi, moin. Sèl, poiv, alor, hein ? Sèl, poiv. Sèl, poiv dan lo poulé, hein ? On fait frire, sel, poivre, après on assaisonne pour le biryani. Dakor. É la, konm out fé i donn paké konmsa la, ou larg in kou dedan, ah, la, sa va. Non, non, la, fo fé kan mèm atansion. Ah oui, la, fo fé atansion, hein. Tu vois ? Sa i shanj koulèr vitman, hein. Ah. In instan, hein. Tan fini pasé kafé, lo tan la vini ralé. Mon vi lé dan in dézéspoir, la vi la fé noir. Sizan di mi rouv ankor lo zié, fo oir fé noir, fo fé. Lamour fo konèt amené, zié pa sanm do fé. La i fé noir, fé fré déor. Mon kèr té i bat for kafé, mon tèt té travay. La i fé noir, i fé fré déor. La limièr i klèr amoin la mèm, moin té fé mon priyèr. É la i fé noir, i fé fré déor. Normal, livèr fine arivé la, non ? Ti morso té pou mon madam. Ah bon ? Pou mon ti bout demoun, mon ti fami. Mi èm azot. Lé gayar. Ou la trouv in nouvo sistèm. Bien. Lé gayar. Tu mets encore, ben, lé gayar. Mèt in pé zoignon osi dedan, la. Oui, zoignon, la mèt. Zoignon osi, hein. Mèt ankor. Mèt ankor dé. Donk ladan, néna lay, lay, zinzanm é zoignon. É zoignon, hein. Dakor. On va mélanger avec le poulet. Dakor, sa sé pou lo poulé, sa, hein. Mais avec les épices, oui. Oui, sa sé bien. Dakor. Oui. É lontan, kan lavé poin sèt ti mashine konmsa, té fé koi ? Té pil dan pilon ? Non, sé ros. Hein ? Ros kari. Sé ros kari ? Ros kari. Ros kari, sé koi sa ? Ben, comment on dit ? Ros kari. Ah, sé... À Maurice, on dit ros kari. Ah bon ? Ah, sé konm in roulo de patisié ? Non, in gro rosié la ke... Comme une roche à laver, mais, dakor, une roche à laver. Laver comme ça, mais on dit ros kari, et puis il y a un baba. Ah, rosh kari. Oui, comme ça, comme ça, comme ça là, et puis on met sur, on fait. Ah, dakor, alor, rosh kari. Ros kari. Ros kari. Ros kari. Eh, dakor. Konm la rosh a lavé, na rosh kari. Comme ça, comme ça, on fait comme ça. Comme ça, on faisait. Quand il y avait point, Dakor, alor. Il y avait point ça. É té parèy, alor, ouais, oubien té pli ékrazé ? Non, pli ékrazé, parske sa... Ékrazé. Ah oui. C'était comme ça, on faisait comme ça. Dakor, alor, mi konpran, alor. Comme ça. Nos ancêtres faisaient ça, hein. Ah ouais. Parce qu'il y avait point de robots, rien, ben, on faisait ça comme ça. Ouais, é pilon é kalou, tousa, zot i itiliz pa sa tro laba ? Non, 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 non. Non, non, zot i fé pa tro sa laba. Non. Ah, dakor. Et après, ros kari, après, il y avait les Moulinex. Non, ouais. Moulinex, oui. Ouais, après. Oui, sa sé Moulinex, la, sa, ouais, la. Ouais, manuel. Manuel, ouais, Moulinex, ouais, manuel. Ben voilà. Ouais. Tupperware, oui. Voilà, Tupperware. Tupperware, voilà. Hein ? Papi vakabon. Kontan sort la nuit, li apré di, "Bonne fête, maman. Bonne fête, maman." Bonne fête, maman. Li mèm ki shant sa. Li ki shant sa ? Ouais. Ah bon ? Sé sa. Bonne fête, maman. Kan li vien fé... Bonne fête, maman, i dir konbien d'tan sa ? Dopi konbien d'tan li lé la, sa ? Ben, Bonne fête, maman, 3 an. 3 an déza ? 3 an déza. Ouais, 3 an déza. Tou lé zan té pé di ali bonne fête. Tou lé zan, bonne fête mèm. Ouais, ouais. Lané fé alé, lané fé vini, sé bonne ané, non ? Bonne fête, maman. Bonne ané, bonne ané. Bonne fête, maman. Bonne fête, maman. Mo remèrsi toi, toi ki donn moin la vi. Bonne fête, maman. Bonne fête, maman. Mo remèrsi toi, toi ki fé amoin grandi. Kan té na pa la, mo roton, pou pa pou ka pa sa pasé. Kan té na pa la, toi ki donn moin la vi. Kan té na pa la, mo rod toi, mo pa pou ka pa sa pasé. Kan té na pa la, toi ki fé amoin grandi. La pa fé maman ploré. Kozé. La pa fé solèy. Apré na pardon pou toi, li fine donn toi la vi. Oh, mé zanfan apé ploré, apé fé zot oblizé. Apré na pardon pou toi, momon pa pou retourné. Mo pa pou kapab oubliy toi, mo pa pou fé toi soufrir, mo pa pou blés out lékèr, toi ki donn moin la vi. Mo pa pou kapab oubliy toi, mo pa pou fé toi soufrir, mo pa pou blés out lékèr, toi ki fé moin grandi. Bonne fête, maman. Bonne fête, maman. Mo remèrsi toi, toi ki donn moin la vi. Bonne fête, maman. Bonne fête, maman. Mo remèrsi toi, toi ki fé moin grandi. Gingn poiv vèr. Ou la gingn poiv vèr. Oui, gèt la. Ah, mésyé Daniel vien alé kasé la. Bin. Daniel, ousa ou la gingn poiv vèr ? Dan fon la ranp, dan fon la ? Hein. Mé sa, sé le promié poiv vèr ke nou néna isi, alor ? Ouais. Eh bin, di don, lé gayar. Eh bin oui, nou gingn fé mèt dan kari, fé roti, fé machin avèk. Voilà. Fé in ti sos o poiv vèr osi, lé bon. Bin, lé bon. Bin, avèk in bon stèk. Voilà. Bin. Ok. Mèrsi, mésyé Daniel. Kosa ou la trouvé, ou la ? La, ma pou rod barbadine. Barbadine ? Oui, parske ma lavé vi. Barbadine ? Barbadine. Barbadine oubien babadine ? Oui. Babadine ? Ah, regard, néna, lé zoli. Ah, mi koné pa, moin, si sé barbadine ou babadine. Hein. Gèt la. Lé zoli, hein ? Ah, ouais. É la, ou koné, avèk sa la, ou gingn fé in ti salad avèk, oubien ou gingn fé in ti soté, ou mèt dan de la viann. Ouais. Ouais. Koup ali, ou mèt dan le grin osi, parèy, lé bon. Ah, bin, d'abor, ti pé. Bin. É sa, sé la mèm famiy dé grenadine, sa, parske lé fèy lé parèy é tou. É Daniel i di anou talèr ke avèk sa la, kan li lé mir, ou manz ali parèy grenadine. Ah bon ? Ouais. Bin, mi kroiyé sété ke solman in légim, moin. Kan li lé mir ? Hein, kan li lé mir, i manz osi. Kan li lé mir, i fo, ou pé manzé. Ah, bin, ou la vi, konm koi nou koné pa, nana fé dan la kour, koné pa koman i manz. Mé la, la, bien koupé, hein. La, i gingn kasé, la ? Oui. Pé kasé ? Pé kasé, parske néna ankor atèr la. Ah, néna in bon ti pé, hein. Bon, na kasé, na fé in ti rougay avèk, alor. Alé, néna atèr la, hein, regard. Ah, laba ankor pti, lé pti, la. Hein, sèt-la lé bon, hein. Hein ? Néna ankor dé métalik laba. Ah, bin, bon. Ah ouais, é son fèy lé égzaktoman konm la fèy de la grenadine. Voilà. Bin voilà. Alé, in ot laba, té, ou rann aou kont dan la kour, koman néna nafèr nou koné pa. Bin, tou lé semèn nou dékouv, nou. Ah oui. Sa i pé kasé, sa, hein ? Bin oui, sa i pé kasé. Lé tann, hein ? Ouais. Alé, bon, ya. Bon, la, sé sa, non ? Bin oui. Nou kas pa tout. Hein. Konm shoushou. Fé in rougay konm shoushou, alor. Hein, ou pé mèt la mori dedan tout, alor. Ah, bin, mi sa fé in ti rougay pou mèt in ti bout la mori dedan, parèy shoushou, pou oir lo gou koman i lé. Hein ? Pétèt i shanj in pé osi. Bin, lé bon, alor. Bin, pa la, hein ? Hein. Non, mi éséy dabor, apré la proshèn foi, mi mont azot. Lé bon. Bin la, nou kas, mé nou, zordi, nou na briani, na tousa, donk pa bezoin. Ouais, mélanz pa. Mélanz pa. Voilà. Bon, é la, lé pomdetèr osi, ou la fine fé frit, hein. Lé fé frit, parèy lo poulé, parèy lo poulé, hein. Voilà. Voilà. É la, apré, lo dèrnié trik, nou sa pas dan luil. Oui. Lé zoignon. Lé zoignon. Lé zoignon, hein. Konm in konpoté d'oignon pou vnir anlèr sur lo briani. Dakor. La, sé papa va fèr. Alé, papa, mèt dedan. Ah bon, la, bon, difé la, bon, la, difé la, bon, la. Ah, fo ke de luil la soné. De luil la soné, sa. Ah oui. Bésé, bésé, papa, bésé. Sinon, i fé frit ali tro, la, hein. Sinon, i bril. Oui, mont ali koman i fé asézoni. Asézoni. É kosa ou sa fé avèk gro marmit la, la ? La, sé sa, sa asézoné, moin, la, moin. Sa asézoné ? Hein ? Ala, nout poulé frit. É ou koné in nafèr, ou ? Au son d'une petite mélodie de Oté Grand-Mère, oui, hein, par Malboro, hein, dit Ti Kok, hein, nou sa asézone lo briani. Lo briani. Anfin, kan nou di nou, sé plito Stédio, èk son momon, èk son papa, i sa asézone lo briani. Vréman, son momon, sa mama, hein ? Ah. Mama i di, hein ? Ah, vréman, son mama èk son papa lé la, parske sinon la, Stédio. Alé, kosa i fé ? Bon, mèt dé, troi morso pomdetèr, mélanz avèk. Lé pomdetèr lé asé gro kanmèm, avèk lo morso poulé asé gro kanmèm, hein ? Ouais. La, donk sa va èt lo fon. Apré, nou komans mèt lé zépis. Koriann. Koriann. Dézidraté. É tout sa ? Ti lodèr la, lé gayar, oté. É dé bon ti pé sou moin. Ah, bin, i fé, bin, ou la pa vi la. Mé parèy kan ou mèt masalé dan lo kari. É la, sé koi sa ? Kumin. Bien épisé, hein. Kumin. Kumin, hein ? Ouais, ouais. Kan lé parfin ki dégaz déza. I donn déza la fin. Ou la mèt, ah, ou la mèt dé zépis déza, hein, dé, hein. Dé. Kumin é koriann. Kumin é koriann. Kumin, koriann, pomdetèr avèk kuis poulé bien fri. É ti mizik de oté granmèr dèrièr. Alor. La mant. La mant. La mant é kotomili frèsh. Voilà, lé dé mélanzé avèk, hein. Sé in pé konm in pla a létoufé osi. Voilà, sé... Oui. Hein ? La donn in fréshèr. Ah, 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 ah. É la, sak i va fé la sos, olié mèt dolo, i va mèt in ti pé dolo, mé la sos an li mèm, sé sa. Yaourt. Sé yaourt, hein. Natir. É la, konbien yaourt nou mèt la ? La, sis. Sis yaourt, non ? Sis, sis yaourt. Ou va mèt uit yaourt. Uit yaourt, hein. Fo mèt in bon ti pé, parske néna in bon ti pé. Ah oui. Donk sé selon la kantité. Voilà, selon la kantité de viann pou fé la sos. Ou va dir ankor. Oui. Sé kui, mé kui san dé. Ouais, lé bon, sa nou fé raïta, li. Sa. Toujour osi in ti mizik de Malboro. Ah bon. Inkontournab. Lo sèl. Lo sèl, ouais. Sa sera an fonksion de la kantité, koi. É bon, dozaz, sé... Au feeling ? Voilà, à la main é on est à 5 kilos de poulet é... Bon ti gou d'sèl, koi. Voilà. Voilà. Juste degré. Pou linstan, lé pa tro konpliké, ou gingn fé. Apré, ladan, pou linstan, ou pran tout sa, ou mèt tout dedan, sé tou. In mélanz zoignon, lay é zinzanm. Ouais. Ékrazé. Lé bon alor, hein. Zoignon, lay, zinzanm ékrazé. La, Serge i apèl amoin in ti kou laba. Serge, sé koi, lé arivé ? Lé pré. Out zoignon lé pré ? Oui, lé pré, la, gardé. Ah ouais, mi voi ali la. Ou voi koman i lé la ? Lé bon, mi voi ali la, hein. Lé bon. La, la, lé good. Ok. Bon. Lé bon la, bin, mi sa oir Stéléo tout de suite, moin la, hein. Lé bon. La, li lé antrin asézone nout zafèr sur l'air de in ti mizik de Malboro. É bin, la ou la rajout tout lé zoignon, lay é zinzanm. É zinzanm, hein. Ékrazé. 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 Mixé. Donk, ti pé, ah, a la min, la. La ral dési, alor. La ral dési, la, hein. Ah. Voilà. É la, kosa ou rajout la ? Klou d'jirof. Klou d'jirof, hein. Sa, sé... É ou mèt konbien a pé pré la ? Sé pou lo gou. Pou lo gou. Sink, sis klou konmsa, zis pou sa. Ah ouais, bin la, ou, ouais. Apré sa, sé pou talèr. Sa, sé pou lo ri. Apré sa, pou talèr. Sa, sé pou lo ri, hein. La, nou tèrmine avèk lasézonman. Nou rajout in ti pé dolo. Ouais. Avèk lo mélanz dolo. É la ou touy. La, fo bien mélanzé. Mélanzé. É ouais, li tann touyé. Li tann mélanzé. Bien mélanzé. Ah, lodèr déza i komans sorti, hein. Ah, ouais. Ah, donn anvi manzé. Rajout, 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 s'il te plaît. Ah oui. La, ou rajout dolo, hein. É pandan k'ou rajout dolo, mi rogard de loin laba, on diré néna moun i ariv, hein. Gard sa. Tout la fami Brick lé la, la, hein. É voilà, é donk i rajout toujour in ti pé dolo pou ke la konsistans lé kan mèm asé omozèn, hein. Pou kouv in ti pé tout lé tèt de poulé. Voilà, sa sé dolo ki va pèrmèt lo poulé a finir de kuir. Ouais. Lé pomdetèr a finir de kuir é lo ri. Dakor, voilà, hein. Ok, la, lé nikèl. Ouais, dan gro marmit la. Ranpli nèt. Pa nèt, troi kar. Sa la, la, la. Son papa la koz ant nou dé, li, ma rien konpri kosa li la di. La di dé mo an vitès. Mé sé konprann, mé li, li la konpri, li la réponn, ma rien konpri. Li di konmsa, moin pé al mèt dolo diri bouyi. Li la di, moin pé al mèt dolo diri bouyi. Oui, voilà. Donk, mé li la di sa an vitès. Bin, mé la, li sa mèt dolo pou lo ri. Rien konpri. Voilà. Donk, i fo fé bouyi dolo, bouyi dolo avan, hein. Voilà. Alor, voilà nout asézonman, lo briani. É bon, bon. Apré, lo ri i vien dési. Oui. É lansanm i kui dan lo marmit. I fini de kuir. Dakor. Fini de kuir. Parske nou démar la kuison di ri au feu là-bas. D'accord. Après, on met tout au feu de bois à mi-cuisson et tout se fait sur le feu de bois. Mé la ou lès ali kui, repozé, oubien... Non, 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 la, li rès konmsa, la. La ou lès ali konmsa. Fèrm, li mèt de ri. Sa mèm mon fé la, sé la litilité mon fé. Oui. Pou bouyir de lo, le gro marmit la, fo in fé vif. Vif. Oui. É la, li bouyi de lo. É... D'accord. Après, étape par étape. Le prochain étape, je t'appelle Jean-Claude. C'est bon ? D'accord, ok. Ok. La, di lo lèm. Kosa ou fé la ? Bon, sa mèm, Jean-Claude, vien. Sa, sé koi ? La, nou asézone, pré-asézoné le ri. Pré-asézoné le ri. La, de lo lé antrin shofé pou le ri. Ouais. La, nou sa fé kui le ri dedan. La, nou mèt dé kardamom. Anfin, pou le rozomin. Ouais, mé bon, ah, i fo kraz in ti pé le kardamom, alor. Tap ali in ti kou. Bon, mèt ali su la tab laba parske... Hein, ouais. É la, ou pé kraz ali konmsa, alor ? In kou zis pou ouvèr, zis pou ouvèr. Pou ke son lodèr, sa va, i mont, hein ? Ah, voilà. Ah, ouais. Nou mèt dan lo. Donk, sé de lo sho avèk de kardamom, hein ? Voilà. É la, na koi ankor dedan ? Avèk le kanèl, le baton kanèl. Dé baton kanèl, ba. Dé baton kanèl. Dan lo. Kas, kas. Non, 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 non. É ou sal in ti pé de lo osi. Oui. Fo salé. Konmsa, le ri lé pa... Ouais, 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 ouais. In ti pé. Hein ? Mé nou présiz ke sété in lo prop, sa, hein ? Ah oui. Ouais, parske sé pa parske ou sal de lo ke de lo i devien sal. Non. Ou sal, ou sèl. Mé kan ou sal de lo, de lo pétèt i devien sal. Mé poukosa ou di ou sal ? Ben, je sèl, tu sèl, il sale. Di ou sèl, kosa ou sal ? Nou kroi talèr lé sal vréman la. Non, ben, parske isi nou lé dan in sal. Kan ou lé dan in sal, ou sal de lo. É kan ou sal de lo, de lo i devien sal. Sal de lo, i devien sal. Ah bon, moin, mi préfèr di mi sèl. Ou di ou sal, ou sèl, ou ? I sèl, i sèl de lo, i sal, non, mé lé vilin, i sèl de lo, i sal de lo. Oui. I sal de lo avèk dé sèl. I sal de lo avèk dé sèl. Ben oui. Ou sali de lo, koi. I sali de lo avèk dé sèl. Voilà. Ah, ben voilà. Malboro trouvé. Ah. I sali de lo avèk dé sèl. I sal. Voilà. Ah oui, mé la vi, moin, zoignon frit, sa, ouais. Ah ouais. Fine fé frit. Lé bon an plis, hein ? É ou manz zoignon frit konmsa ? Ah, lé bon. Mèm kri, lé bon. Ah oui. Ben. Ben, non, mé Sangala difé, la di aou konmsa ke, ou voi, kan ou néna la grip, la, hein, ou pran in zoignon, ou mèt dan lo, le soir, ou pil in pé, é apré, le landmin matin, ou boi. Pétèt lé vré. Sa, là, tu peux mettre au frais tout à l'heure, quand on va finir avec ça. Mi va tiré, mi va fé la sos ke tu m'as dit, raïta, avèk karot rapé. Voilà, tu vas voir ça un petit peu. La, sé koi, la ? La, dolo i bouy, la ? Ouais. I aprosh pa pré, moin, parske défoi, ma aprosh pré, é la bril mon kaméra. É la, le ri, la, pou lavé laba. Ouais. É la, le ri, apré, i vien, i fé kui. É donk, ou fé bouy dolo dabor, oui, ou dolo in pé... Non, asézoné. Ouais. Salé, poivré. Salé, poivré. Eh, son lo in ti pé sal, la, koi. Ah, ouais, la été salé. Lo la été salé. Voilà, la été salé. Voilà. Salé, sé pa salé, sé salé. Voilà, hein. Lo, i atann ke le ri mintnan. É la, i atann ke le ri, hein. Le ri, t'as lavé, hein. Ben. Eh, é Morisien i lav de ri konbien de foi ? Dé foi, troi foi ? Troi foi, troi foi. Pou le briani, nou lav troi foi. Konmsa, nou tir bien lamidon dedan, konmsa. Voilà. Fo dolo lé prop. La, sé dézièm foi, sa. Sa, sé dézièm foi. Alé, dernié, troizièm foi, apré, sé bon. Voilà, alor, ok. Ba, andan, sé bon ? Kisa ? Kisa, mésyé la ? Mésyé Christian, koman i lé ? Mé ti mark, frèr, la kash anou sa, la. Eh, hein ? Nou rogard de loin, nou di nou koné ki lé. Gard sa, gard sa, oui. Mé rogard la tèt. Ou rogard, ou rogard, moin, ou alé, ou alé, moin lé parèy, mé voilà, mé... Mé ou suiv pa. Talèr la maladi, ou suiv pa. Ou suiv pa, rogard la. Parl amoin de lalkol. Ben, rogard. Lé bon, mi rogard. Ah, voilà. É la, donk, le ri. Déza pré. Déza pré. Ou mèt dan lo. La, ou sa mèt dan lo. Ouais. Hein ? On attend la deuxième partie avec papa. Voilà. Danzéré zafèr la, té. Non, ma... Mon shofèr pou fé in kuisto zordi, la. Aïe, aïe, aïe. Ouais. Lot bol, lot bol. Lot bol diri. Amené. Tonton Christian. Oui. Sa va, hein ? Aïe, aïe. Domin, domin, domin. Domin, domin. Oh, sa, ou la prépar pou nou. Briani poulé. Yes. É la, ou mèt le dézièm ri, hein ? Lot parti, le ri. Oh, papa lé la. Sa va ? Sa va ? Sa va ? La, ou la poz ali su lo fé, la, in, su la préparasion, la, la. Mé sé in brèz, in, parske la pa tro d'fé la-dsou, in. La pa d'fé, la pa d'fé. In, sé zis pou ke li pran in pé la tanpératir. Li pran in pé la tanpératir, ouais. Voilà, in. Mé li shof solman, li kui pa, in. Non, non. In, é la, out ri sa kui. La, lo ri i kui. Ouais. Mé la, out ri i kui, mé ou mèt bonpé dolo dedan, la. Ah, bin, atann la, oh. Lé normal ? Lé toutafé normal. Toutafé normal. Toutafé. Non, parske nou lé pa abitié, nou, a sa. T'inquiète. Ke kui de ri avèk otan dolo konmsa dedan. Mé dolo konmsa, ou ? Mé zamé. Ah. É, mé non, mé la, li la lès son lo bien bouyi avan avèk lo bann zépis. Ouais. É apré, li la mèt son ri. Ah. Donk, mi pans ke lo ri i kui vit, la, ouais, dan in trik konmsa. É nou va bien suiv, parske a partir de la, on diré i komans ni in pé konpliké, la, in. Lé danzéré, la. Ah non, la, ah, létap le pli krusial, konm li la di, parske ariv in moman, bon, lé fasil trap tout mèt dedan, mé apré, fo konèt koman fo mèt ali. Bin oui. Donk, nou va rogard sa bien. Rogard, lo ri i komans, oui, lo ri i komans. Komans a avoir frison ? Kuison, kuison. Kuison, mé frison osi. Lé toilèt, in, ou koné kan de ri la fré, koman i lé ? Koman i lé ? Na frison. Na frison. Bin voilà. Lé pa fré, lé sho. Lé sho. Ah. Ah, bon, alor. É la, na kuison. Donn anvi manzé, si, si li komans a avoir la shalèr, la. Ah oui. Ou antann, li komans pété, lodèr é tout sa, i lèv. É la, kan lo ri i komans kuir, sé la ou tir, in ? Voilà. Promié lo, in ? É la, ou gout ali parske ou tir ali avèk in pasoir, la, in ? In, lé teknik, in ? Teknik, in ? Teknik, in ? Donk, promié lo, promié koush de ri. Voilà. Dé ti poi ? Ah, koush par koush alor, in ? Koush par koush. Ah ouais. In ti pé pli kui, pli an o, in ti pé pli kui. Dakor. Donk, out ri la, konm li kontinié a kuir. Kontinié a kuir, li la. Voilà. É apré, ou sa ramèt ali. É donk, pli o lo ri lé pli kui, parske lo fé an desou, li va kui lo ri pli rapidman, in. Voilà. Donk, sé vréman par faz, alor, in. Voilà. Par faz, in. La, on kontinié nout trik. Voilà. É donk la, ou romèt in ot koush de ri desi. É Stédio, dopi dé zénérasion, dé zénérasion, i fé touzour sa konmsa ? Oui, moin, ma aprann sa avèk mon vié frèr, mon pli vié frèr. Oui. Li té travay restoran an vil Sin-Dni, restoran indien. Oui. É sété fé konmsa. Voilà, nou té fé konmsa. Voilà, la, ou la bès in ti pé lo fé. In ti pé lo fé. Omoin, konmsa, lo ri i kui in ti pé moin. É la, ou na in ot koush desi, in. É la dernièr koush desi, sa razout koi la desi, la, apré, la ? Lo ri mèm. Lo ri mèm ? Apré, ou mèt zoignon, oubien pomdetèr ? Apré, zoignon. Zoignon. Voilà, lé pomdetèr déza desou, in. De lo koulèr, s'il vous plaît. Voilà, in. Ah oui, fo mèt koulèr. Fo mèt koulèr. Fo mèt lé koulèr. Donk, fo mèt sa dan in pé dolo. Voilà. Pa aspiré dan lévié, s'il vous plaît, sé bon. Pa aspiré dan lévié. Dernié, pardon. Atann. É, danzéré, la, danzéré, danzéré. Non, lès sa, lès sa laba. Lès sa laba. Sa, non ? É la, sa, sé lo dernié ri ki rès, la, in ? Dedan, in. De lot koté. Koté laba. Koté, de lot koté. Sa, sé lo dernié ri, la, in ? Lo dernié ri. Alé, de lot koté. Voilà. Li lé pli kui, in, anlèr. An kouiyèr plat laba. Kouiyèr plat. Alé la. Oui, la, lé konpliké vréman. La, i fo kourir. Ah. Non, bin, fo fé, bin, fo suiv oté. Donk, lé jan ki la pa suiv, di azot, alé sur YouTube, in, Kanal Austral Officiel, va trouv lémision. Épi, zot i mèt lémision, zot i rogard, zot i rogard, zot i rogard, ziska zot i koné bien fé. Voilà. Mé oui, non, mé ariv in moman, sé vré k'i fo suiv. Fo suiv, in. Fo suiv. Voilà, in. Parske... É la, sé lo dernié kuison, Stédio, in. Voilà, sa, sé lo dernié voyaz, lo ri. Zis odsi, in. Donk, i fo vréman ke lo ri na, non, konbien ? Lé kui, troi ou kat kuison, la, in. Lé kui, in. Prèsk kui, in. Prèsk kui. Prèsk kui, in. Sa lé kui, donk, promié étap desou, lo ri lé kri. Oui. Dézièm étap, lo ri lé mi-kui. Troizièm étap, lo ri lé prèsk kui. Sé sa, in ? Ouais. É apré, sé lé zoignon. La, sé sa. Sa, sé dolo koulèr. Alé. Sa, sé lo koulèr, alor, in ? Ti guigine, pa bonpé. Atann, la. Ay, ay, ay. Lé bon, lé bon. Alé, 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 sa dor, sa i. La, sé ? La, sé pi rouz, sa, ni la. Non, non, non. Non, Alice ador sa. Alice ador sa. Ador sa. Hein ? La, sé de lo, sa ? É voilà. É la, ou fé in désin dési. An plin milié ? In ron. In ron. In ron o milié. In tash. In bèl tash. Mais c'est de l'art ! Et c'est ce dessin-là que nous avons retrouvé dans le briani après à la fin, alors. Voilà. Exact. Eh ben là, ou fé kèr la, non ? Ou pa in pé amoureux ou non ? Hein ? La, lé fé èksprè pou ke, arivé a la fin, kan ou mélanz le ri, pa tout ri, voilà. Lé in ti pé blan, in ti pé zone, in ti pé blan. É la, i donn le zoli koulèr. Ouais, lé bikolor, alor, hein ? La, la seriz. É la, mintnan, lé zoignon. Lé zoignon, hein. Ou la fé frir bonèr. Pa gèt lèr. Pa gèt lèr. I fo gèt lèr, hein ? Papa, i fo gèt lèr. Donk la, lé midi. Koman ou la di sa ? Eh, koman ou la di sa ? Papa gèt lèr. Papa gèt lèr. Di fo papa, fo gèt lèr. 1h moins 25. 1h moins 25 ? 1h moins 25, sa vé dir 2h moins 25, lé bon. I fo konbien ? 1 èr ? 1 èr d'tan. 1 èr d'tan ? 1 èr d'tan de kuison. 1 èr d'tan, hein. Ouais, mé fèrm sèrkèy. Fèrm sèrkèy, li la di. Fèrm sèrkèy ? La di fèrm sèrkèy. Oh, sérieux, ben, i vé dir nou sa manz lo mor, sé fèrm sèrkèy, non ? Té, kosa zot la pou fé ? Sa, lèksprésion. Lèksprésion. Si ou rant dan zot lèksprésion la, ou manz pa. Ékout ali dopi talèr la. Pa, ma, pa, ma, pa, ma. Apré, di, pa bezoin son papa èk son momon. Ah, bezoin. Ah, bezoin. Ah, touzour bezoin. Jean-Claude. Bon. Amoin, mi fé, amoin. Ou fèrm sèrkèy ? Ah, ou fèrm sèrkèy. Bon. Voilà, lé bon la, alor. Ah, lé bon. Dan 1 èr. Nou artrouv. Nou artrouv. Dan 1 èr. Dan 1 èr. Lé bon. Donk, sé in rougay, in rougay, in satini kotomili. In satini kotomili. Néna plis de kotomili ke de tomat. Voilà. Voilà. Alor ke le rougay tomat kotomili, konm nou di isi a La Rényon, na plis de tomat. Voilà. La, sé le kontrèr, alor, hein. Sé le kontrèr, ouais. Ah, dakor. É voilà, alor. Eh, bann ti mark, ben, donn paké. Ah, lanbians. Lanbians dan la kaz. Mé t'as trouvé alors ? Oui. Hein ? Ben, grâce à... Tu avais pas de GPS ? Ça va, tu vas bien ? Ça va, ça va. Mustapha Badi, qu'on connaît, qui vient juste à l'heure où il faut manger, parce que depuis ce matin, qu'il fallait donner un petit coup de main. Non, lui, il est en train de, en studio, là-bas, en train d'enregistrer. J'ai dit, moi, je dis, Mustapha vient pour manger. Voilà. Non pas pour cuisiner. Voilà. Mais vous avez bien deviné. Voilà. Non, mais moi, quand tu sauras ce qu'il y a à manger, là, tu seras content. Non, je croyais que c'était le soir. Et on était au studio. Ah, d'accord. Mais après, quand tu m'as appelé, j'ai dit, ben, je pourrais pas venir. Il a insisté, j'ai dit, allez. Ah, d'accord. En tout cas, ça nous fait plaisir, hein, d'avoir Mustapha Badi avec nous aujourd'hui dans cette émission. Voilà. Ok, ben, écoute, on continue, hein. Mais le plaisir est partagé. Ok. Merci. Mé sa fé amoin rapèl tout bann kriyoté, ziska bizé langaz ki té pé kozé. Wé, Bambi, Bambino, oté, Bambino. Pa oublié, koté ou sorti, mon gaté. Lamour sé in zafèr, kouzin, prézèrv ali, kouzin. Sa in fortine kado lavi. Pa fé gaspiyaz. Kan on dérapaz, fine arivé dan in langaz ki pa bon. Bezoin oublié sa zafèr pa bon. Mèt sa léspri pozitif pou nou avansé, donn la min. Donn la min ansanm gaté. Si Il y a plus d'eau en bas, dessous. Ah bon ? Et comment tu fais ? Au fond, au fond. Avec un couteau ? Avec un couteau. Mais ça, c'est Malbar, il fait ça avec couteau. Eh ben, Malbar, il pique couteau dans la terre pour... Mais là, tu écoutes ? Ah, il écoute. Non, encore. Et tu écoutes. Ou antann pétiyé. Si pétiyé, c'est le riz qui brûle. C'est qu'il y a de l'eau. Ah bon ? Quand ou antann pétiyé, c'est qu'il y a de l'eau au fond. Ah, d'accord, alors. Il y a plus trop, il y a plus trop. Il y a plus trop. Presque bon. Il y a plus trop. Mustapha, toi, tu peux pas écouter. C'est en train de sec, là. Qu'est-ce que tu entends là ? Tu te fous de notre gueule, hein ? Lé bien kui anlèr la. C'est le secret. Hein ? Regarde le couteau. Regarde-le, regarde-le. Un bassiste qui a bousillé son oreille avec la musique, il me dit qu'il entend, il entend rien. Il y a de l'eau. Ah, il y a de l'eau. Il y a de l'eau. Faut encore revenir le temps, là. Une heure ? Il y a encore de l'eau, hein, donc. Une heure de cuisson. Ah, ouais. Moins 25, on va finir. Eh, ou koné koi ? T'as vu, hein, je suis pas venu seulement à la fin, hein. Ah oui, mé mi pans ke li la pou regardé si lo mor i lèv ankor, i la, sété la ki lé sèrkèy. Hein ? I am king. I will surely need a queen. Mais ne pleure pas. And my Chante pour moi. Chante pour moi, mon frère. Is really. Oh yeah. And now I am king. I will surely need a queen. And a bright ring in Kingston Town. Oh, Kingston Town, the place I long to be. If I had a world, I would give it away just to see the girl, as I'm saying. Yeah, when I am king, and I can will come down. She'll be waiting in Kingston Town. Oh yeah, she'll be waiting in Kingston Town. I know she'll be waiting in Kingston Town. Ben, nou lété avèk Christian, la. Christian, Christian, ben, hein, ah, out ti frèr, ti Marc. Christian koman ? Oui, à la Mélo. À la Mélo, hein, demoun Sint-Sizane, demoun la Marine, Sint-Sizane. La Marine. Mé nou té koné pa, nou té gingn shanté konmsa. Eh, ti Marc la kashé aou. Oui. La kashé aou. Mé de natir, moin, in ti pé. Non, mé mi koné, moin, mé ti Marc la, li té vé mèt ali an avan, donk li mèt aou par pli loin dèrièr. Non, sé moin mèm, sé ou mèm. Ah. Mé sinon, la, tanzantan, ou shant in ti pé. Oui, sa va in ti pé, tanzantan, karaoké, karaoké, tout sa. Défoulé in pé. Ah, ouais, ouais, ouais. La musique, c'est quelque chose d'inné chez nous. Ah bon, dans toute la famille à la Mélo, i shant. La famille, i shant, ah, i shant. Ouais. Mé la, ou la shant anou in ti morso an anglé konmsa la, mé ou na osi in bann ti morso in pé kréol isi. Séga, ou shant in ti pé osi ? Séga, mi shant in pé, mé pa tro, tro. Pa tro. Plus un répertoire un petit peu anglo-saxon. Ah ouais, un petit peu anglo-saxon. Elvis aussi ? Elvis. Ah ouais, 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 ouais. Now, time is quick, and so I get the final countdown. And so, my heart is clear. Ah. Li lé timid, mé li soign ali. Ou la vi, li soign ali, hein. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Ben, écoute, la prochaine fois, peut-être que nou va retrouv aou dan in ti émisyon shé nou, à la télé, au studio, anba laba. Pourquoi pas ? Hein ? Pourquoi pas, hein ? Vien shant in ti morso avèk nou. La porte est ouverte. La porte est ouverte, la pa de problèm. Open. Mé bon, alor, hein ? Nou té Christian. Christian Lacour. Ah, Christian Lacour, Christian la Marine Sainte-Suzanne, Christian à la Mélou. Hein ? É nou lé sir ke nou va retrouv ali bientôt sur la télé. La lé bon la, alor, Stéléo ? Là, on va casser le briani. Sa kasé ? Mé ou kas in afèr ou fine fé ? Ah, mé le ri lé anlèr, le poulé lé dessous. Ouais. Donc, c'est une surprise. Ah, d'accord. Et là, donc, nou manz le ri avèk le poulé. D'accord. Donc, nou va tir le ri séparéman, essayer du moins. Hein ? Et le poulet. Ouais. C'est le moment le plus critique dans le briani, ça, hein ? Voilà, le briani, voilà. Ah, là, voilà. C'est ça le moment crucial du briani. Voilà. É la, mi voi ke momon la fine mèt son pla la, lé pré. Et un grand big up pour mes assistants. Ah, d'accord. Maman et papa. Voilà. Et c'est un grand assistant, hein. Ouais. C'est assistant physique et moral en même temps. Voilà. Il paraît que la maman et le papa, c'est la barrière qui empêche le garçon de tomber. C'est vrai ? Voilà. C'est vrai ? Donk, sak néna ankor momon é papa zot koté, ézit pa. Mé bon. Sèrv. Alé. Bon, mé mi lès aou kasé alor, hein ? Bon, nou rouv. Alé, nou rouv. D'ailleurs, on a mis le riz en dernier. Là, forcément, on a le riz en premier. Ouais. Là, on déterre le poulet. Là, on déterre le poulet. Ou la pa antandi, talèr la di aou sèrkèy, fèrm sèrkèy. Fèrm sèrkèy. Ah, la, i détèr lo mor. La, i détèr lo mor. Et donc là, le poulet, là, Stéléo, tu es sûr qu'il est cuit, là, alors, hein ? Sûr, plus que sûr. Plus que sûr qu'il est cuit. Plus que sûr. C'est vrai, c'est cuit, hein. Parce que le premier cuisson dans le karahi là-bas, c'est... Ouais. Ah, ça sent. Alors ? Alors, ben là, on va passer à table. Là, on va passer à table. Hein, la petite salade qui va avec, salade concombre. Hein ? Ça. Ça, et puis après, le secret, le rougail, le rougail. Sashimi mon amour. Sashimi mon amour avec rougail, hein, sashimi mon amour. Salade concombre. Et ça, c'est kotomili. Kotomili, voilà. Rougail kotomili. Rougail kotomili. Voilà, rougail kotomili. Il y a des cuissons, si tu veux. Ouais. Tu aimes bien la cuisson, frère. Voilà. Et c'est toi qui sers Mustapha maintenant ? Ouais, ouais. On aurait tout vu, hein. On aura tout vu, hein ? Ah ouais. Hey. On aura quoi, tout vu ? Tout vu. Ah, tout vu. Bon. Parce que si on aura tout vu, ben, on revient à l'époque de la pierre taillée, quoi. Ah ouais, d'accord. Bon, ben, non, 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 on va avancer. D'accord. N'est-ce pas, Mustapha ? Oté, kalm, koi. Lé bien bon, ti briani, hein ? Bien bon. Promié foi mi manz, mé atansion, hein. Ouais. Ah oui, li dékoif, li dékoif. Ben, lé bon. Ben, merci à zot. Franchement, c'est toujours un agréable moment qu'on passe chez toi. Ok, alors. Ouais. Merci beaucoup. Merci, mon frère. Ben, et puis après, on retrouve toute la famille de Maurice, hein, de Maurice, les familles mauriciennes avec David, avec Olivier de l'autre côté, avec Samuel. Samuel, et puis avec Dominique. Dominique, Dominique guitariste. Qui parle pas. Na lontan ou fé la mizik, ou ? Ékout pa banna, ékout amoin. Na lontan ou fé la mizik. Ben. Hein, kontinié konmsa, larg pa. Dousman, dousman. Dominique, kosa i vé dir sa, sièk konmsa la ? Kosa ? Lé vid sa, rasé avèk in zo dedan. C'était bon. Bien, bien. C'était bon ? Bien manzé. Ouais. En tout cas, Stéléo, merci beaucoup. Nou té kontan zordi de resevoir aou épi apré de fé in bon briani konmsa pou nou, hein, parske... É la, moin lé antrin gouté, mèm si lo gou lé bon, lé bien fé, moin la pankor trouv lo gou. Sa sé dézièm pla, hein. Dézièm pla, pankor trouv lo gou ? Non. I fo konbien ? Troi ? É nou voi, hein. Eh, mé vu lo karir la, hein, i fo omoin troi mèm, hein. Voilà. Mé bon, la, hein. Ok, ben, nou retrouv la proshèn foi. Ok. Hein ? Ok, alor. Alé, ben, à bientôt. Oui. Hein, nou retrouv. Alé. Alé, à bientôt. Alé, à bientôt. Merci. Bye bye. Au revoir. Hein ? Hein ? Merci, Kanal Austral. vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.